«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Отпуск. Ял. Уйти в отпуск. Ялға китеү. Уйти в отпуск. Ялға китеү. Глава Башкортостана Радий Хабиров ушел в плановый отпуск. Башҡортостан башлығы Радий Хәбиров сираттағы ялына китте. Глава Башкортостана Радий Хабиров ушел в плановый отпуск. Башҡортостан башлығы Радий Хәбиров сираттағы ялына китте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».